maintenant, nous allons écouter une chanson qui n'a rien à voir et qui s'intitule Billy Cock. Voilà, on y va, Billy Cock. Il est né dans l'Illinois en 1837. On n'est pas près d'oublier son élégante silhouette. Et n'écoutez pas ce que vous diront les bouseux qui racontent que cet homme était un prétentieux. Car les dames vous diront qu'il était élégant, que c'était un gentleman et qu'il était savant. Et il y a des cadavres dans la plupart des cimetières qui se souviendront toujours de ces deux revolvers. En 1855, il partit au Kansas avec pour seul compagnon un grand fusil de chasse. Les relais de diligence l'avaient employé pour décourager les bandes de voyous masqués. Un jour de 61 dans la ville de Rock Creek, il déchargea son fusil sur un antipathique. On dit que son adversaire l'avait énervé en disant que Billy Cock avait un trop long nez. Le procès tomba le jour où il avait de la chance. Il fut alors acquitté pour légitime défense. Le lendemain matin, tous les bouseux des alentours répétaient que Billy Cock avait un nez trop court. Comme il aimait le poker, un jour il est parti pour être joueur professionnel au Missouri. Et quand le jeu tournait mal, il y avait des partenaires qui se souviendront toujours de ces deux revolvers. En 1868, il est shérif adjoint et libère des otages pris par les Indiens. Quittant le Colorado, notre élégant Wild Bill entre dans la cavalerie avec Buffalo Bill. Il traverse le Nouveau-Mexique, l'Oklahoma. Il est shérif au Kansas et un soir il là-bas des militaires qui avaient trop pué pour la peine. On le nomme instantanément shérif d'Abilene. En 1870, il épouse en secret Calamity Jane qu'il ne quittera jamais, à l'exception d'un mariage avec Agnès Thatcher, après une soirée passée avec Johnny Walker. On dit qu'avec Buffalo, il est monté sur scène, mais la chose est démentie par Calamity Jane. Il mourut dans un saloon avec une balle dans le dos, pour arriver devant Dieu sans ôter son chapeau. Il n'y a plus d'éducation dans l'entreprise. Oh, mais il va la manger, sa guitare. Merci, mesdemoiselles, c'était très mignon, très gentil. Ça annonce un spectacle que nous allons bientôt jouer en Haute-Savoie et puis peut-être chez vous un jour, qui s'intitule Nuages rouges sur l'Oregon.